Seguimos con más clases de guaraní. Escuchen y tomen nota. ¿Cómo se llama tu ciudad? Mba'éichapa héra nde táva? Mba'éichapa héra nde táva? Mi país se llama. Che retã héra. Che retã héra. ¿Quieres comprar comida? Ejoguase piko tembi'u? Ejoguase piko tembi'u? Sí, yo quiero comprar comida. Héẽ, che ajoguase tembi'u. Héẽ, che ajoguase tembi'u. No, no quiero comprar comida. Nahániri, ndajoguaséi tembi'u. Nahániri, ndajoguaséi tembi'u. ¿Quieres comprar ropas? Ejoguase piko ao? Ejoguase piko ao? Quiero comprar esta casa. Ajoguase ko óga. Ajoguase ko óga. Aguyje pendéve, che avy'aiterei ambo'e haguére guarani.